Ganda naman niya. Ganda, no? Ganda. Taas mo. Basahin mo kasi. Galing kay daddy yan. Ah! Mami, pakita mo. Ma, pakita mo. Kiss daw. Kiss daw. Wow, pulutoy si Daddy pa to? Ipakita mo. Oh, this is me without you. Wow. Ginawa ng paraan yan. Happy Valentine's. Kasi maganda sa'yo, Maggie. Sel and Eric.